Mayad nga adlaw po. Ako si Teacher Yvette at ako ang dumaging maestra sa adlaw na dya. Dadi magsitindagan tanan para sa akong pangadi na pangungunahan ni Paul. Amen. Amen. Dadi bago kong magsigurang ay pakiayusin ng mga gurangan, igpakiputayin ng mga wasag na makikita sa idalamin ng mga gurangan. Dadi magsigurang din ang tanan. Mayad nga adlaw, mga bata. Mayad nga adlaw po. Kumusta ka nga, mga bata? Mayad po. Mambang ako ng maglaman na mayos ka mo. Dadi ay matsikita na yung atendas agad malaman kung sino ang ara digi. Ah, makanta kita ay ang kanta. Ang kantang dya ay akin nanay unang kakantan. Tapos sindong dadasunan. Nanaintindihan ba, mga bata? Oo. Amen. Ang kantang dya ay "Magsilang, magsilang sa walang isa to. Isipan, isipan kung sino ang ngara." Naintindihan ba, mga bata? Opo. Dati kantantan i sabay-sabay. Magsilang, magsilang sa walang isa to. Isipan, isipan kung sino ang ngara. Isa pa, mga bata. Magsilang, magsilang sa walang isa to. Isipan, isipan kung sino ang ngara. Ayan, tadi mga bata, may mga katupad ba kamo? Oo. Ibig sabihin, dadi arai, aramya, aramya absent. Ibig sabihin, at ang attendance ay kumpleto sa adlaw na dya. Tawanin daw i, tatlong palakpakin daw mga sa dili. Dadi mga bata, tandaan ta ang ating mga alituntunin na dapat dasunong digi sa ateng silid eskwelan. May alaman ba kamo na alituntunin na dapat sundin? Na dapat dasunon? Oh, teacher. All. Hindi ang pakigampang sa katupad, teacher. Tama. Pia. Hindi magsilang-silang kung sa din, teacher. Tama. Dahil ang mga dapat tindong dasunod, pero si teacher misa dilirang alituntunon na dapat tindong dasunod. Una, hindi aglisang. Pangarwa, magpamati. At pangatlo, magsilang sa postura. Kanino lang, kino lang ang silang? Sa postura. Tama! Ki teacher lamang ang silang. Sa bata, na naintindihan nindo ba ang atong mga alituntunin na dapat dasunod? Oo, teacher. Iasahan ni Teacher Ebet na nadasunin ang ating mga alituntunin. Dadi umpisan ta ang pagbabalik aral sa ateng glubas na aralin. Adi nga ni patungan natin nga glubas nga adalan. Paul? Tato, teacher, ang patungkol ko sa paggamiti ang mga magagalang nga pagbati. Tama. Dato ay patungkol sa paggamit ang magagalang na pagbati. Dadi mi activity si teacher na ing prepara para kanindo. Pakibasa ang panutui sabay-sabay, igmabaskag. Ikaw kung anong magalang ng pagbati ang dapat gamitin ayon sa itaw na pangungusap. Maraming salamat. Dati ang nidyan ang prize model si Teacher Yvette. Ang kailangan ko digi tatlo ka sidyang tinamaga tabang tanamag i kunok i prize model. Sino nga liya? Teacher. Pia, Paul, Ian. Pakan ka mo digi sa tubangan. Magputay ka mo lang isa. Okay. Taas. Ipakibuno, tapos pakibasa. Ikmabasgag. Digi ka sa tubangan. Anong magalang na pagbati mong gagamitin kapag may mabagat ka sa gabi na mala? Mayad na hapon, mayad na gabi, mayad na, Sa kapag gabi, ano mong dapat gamitin? mayad na gabi. Mayad na gabi ba? Tama? Oh. Tama, tawag sa tanay, tatlo ka, palakpak. Pangarwa ay si Paul. Pakibasa. Ano imong kukunon kung intawan ka o kwarta imong nanay? Matamang salamat po, teacher. Matamang salamat. Kapag kaming tawan, matamang salamat ba? Tama? Oo, teacher. Tama, tawag sa tanay, tatlo ka, palakpak. Para sa atong panguri, Ano imong dapat gamitin nga magalang nga pagbati sa kada mababagat mo sa akon imong kamalay? Ano ko, no? Mayad na po ko. Mayad na po, tama ka ba? buwas na inadalan. At dahil dyan, tawan nindo yung lima ka palakpakin do mga sadili. Dadi kita ay makanta. Ang kantang niya ay ngaranan ang mag-ama. Piya pakibasa ang aten panuto. Panuto, kanta natin ang kantang Jang ing tunuan sa Wheels on the Bus, teacher. Ako ang unang makanta, dasunan nindo lamang. Ang bata sa suba aga usep sa suba. Ang tatay ang bata aga selen sa bata. Si Tandang darwa ay maambeng, maambeng sa suba. Dadi kanguruman. Production, kapon ka mo digi sa atubangan. Ang bata sa suba, aga usep sa suba. Ang tatay ang bata, aga seleng sa bata. Sandang dalawa ay maambeng, maambeng sa suba. Magaling mga bata. Mamsi, upo ka mo ron. Ano sa indo nga repara ang akon sa diling buhat nga kanta? Pia? Teacher, ang ari para ko dito sa kanta, teacher, may mga magkakapareho ang tunog iyang limag, teacher. Magaling, Pia. Alin sa liriko ang kanta ang medyang magkaparehong tunog? Page. Teacher, ang magkakaparehong tunog ay bata, suba, sandang, pati, mambeng. Mahusay. Bigyan nindo ang limang palakpak si Faith. Ano sa indong pagrepara, ano kabayang atin? Pagadalan dadi. Bon? Sa aking salang teacher, itong pagdadala na ding adlaw ang tanggal sa mga limag kami nang magkakaparehong tunog sa ng Korea. Magaling? Paul. Tawanin ng Tana. tana ang limang palakpak. Mayad nga adlaw kanindo ulit mga bata. Mayad na Adlaw na to, teacher. Eh, mayad muna to. Ako si Teacher Jan Paul, pero pwede nito ako natawagan sa akin. Palayaw nga, Teacher Paul. Ano ulit din doon tatawag ka natin? Teacher Paul. Eh, tama. Sa dating adlaw, bago kita magdiretso sa ating harampangan ay tungkol sa mga limod kami dyan magkakapanutunog sa nangurian, basahin mo dagi ang mga dapat nating magulo maulaman sa katapusan ni ating harampangan. Basahin nito dyan, sabay-sabay. Mga ilaman ang mga limod na bigyang magkakaparehong tunog. Natatabit-tabit ang mga limod na bigyang magkakaparehong tunog. Magkakabuhat ikabiling mga limod na may magkakaparehong tunog. Eh, matamang salamat na naintindihan ba mga bata? Oo, teacher. Okay, ngayon kung dato dati, may na kong ipapakimang kanito. Ano itong mga nalalaman tungod sa limod nga rhyme? Sino ang alagad sa bat? Teacher, Tia? teacher, ang aking nalaman tungod dyan sa rhyme na dyan ay ang mga limod na ng tunog sa Orian ay magkakapareho. Eh, tama at ang itatawag na rhyme o rhyme yung words na ang mga limod na minang magkakaparehong tunog sa nang Orian. Dali midyan baka mo mga alam ng mga limod na sinong silangay. Medyo midyan magkaparehong tunog sa nang Orian. Sino ang alagad to? Teacher. Teacher, bilang teacher. Sige, Ian, ano mo mga alaman? Amang puti, kulay puti. Eh, tama iyan, tama salamat. Ang kuti, miyang puti ay minyang magkaparehong tunog sa nangurian. Tungod sa pangudya ay sambitan tao limagan, may pareho tang minyong minang ti sa nangurian. Ang puti miyang puti. Ano nung pa? Sino pa nga? Teacher. Faith? Bayabas mi ang kapayas. Faith, tama. Tama salamat, Faith. Ang bayabas miyang kapayas ay dan halimbawa na ni ang mga limag nga minang magkaparehong tunog sa nangurian. Tungod sa ang bayabas miyang kapayas ay minang parehong mayas kung banggitan sa anang Orian. Eh, naalilipay ako nga kamo ay minang mindong mga nanalaman din sa mga limod nga minang magkakaparehong tunog sa nang Orian. Ang daling adlaw ay pag-adala natin ang mga limod na minang magkakaparehong tunog sa nang Orian o atang itatawag nga rhyming of words. Dali ay may papakita ko din kanindo na mga halimbawa ay ang mga limod na minang magkakaparehong tunog sa nang Orian. Isa-isa tayo. Una ay ang basahan ito dyan. Sabay-sabay. Kamyas. Kamyas kapayas. Eh, matama salamat. Ang kamyas miyang kapayas ay halimbawa ba dyan ang mga limag kami na magkakaparehong tunog sa nangurian? Teacher. Eh, pasamuro muna ng Faith. Teacher, sa muro sa namurian, kidyang yas. Tama. Pareho. Yay. Halimbawa ni ang mga limag kami na magkakaparehong tunog sa nangurian. Murok yung banggit ng tadya. Pamadyan ito matilo ha. Ano ito po ba doon? Pamadyan ni matilo. Babanggitan ko ha. Pamadyan ito kung magkatunog. Kamyas, kapayas. Tama magkatunog yan? Oo, teacher. Eh, magkatunog. Ang pangarawa yan. Basa nito sabay-sabay. Mata, bata. Diyan kabay sinusulong halimbawa na yung mga limag nga minang magkasing o may minang pariyong tunog sa nangurian. Oo, teacher. Eh, jay. Halimbawa rin yung mga limag nga minang magkapariyong tunog sa nangurian. Sa muro ko dyan, kung banggitin natin, pamadyan ito ulit ha, banggitin ko. Bata, mata, ta, magkapariyo ka ba dyan? Oo, teacher. Eh, magkapariyo ng tunog sa nangurian. Ang muri ay ang pangatlo ay ang lamisan miyang Bertan. Sino-sino niya ka ba yung halimbawa rin ang mga limag Oo, nga minang? teacher. Eh, tama, Jay, halimbawa ra. Muro kung banggitan ko pamadyan ito ulit. Lamisan, Bertan. Tama, katulog ka ba? Oo, teacher. Eh, magkatulog, muro pa rin may an kung pamadyan sa lang. O yan, lilipay ako nga kamo ay naintindihan ito ro ng mga limag nga. Minang magkakaparoy tunog sa lang. O yan, dali, alyan ko na, kamuro man ang magtaw ni indong mga nalalaman nga limag nga minang magkakaparoy tunog sa lang. O yan, pariyo ni tagya ka mga pakita. Sino nga yan? Teacher. Iya? Susi puti, teacher. Tama, so si Miyang Puti ay kung pamatyang tada pagilimog ni halimbawa atong masing katawang ang limog, kung pamatyang tayo sa daay magka tunog sa nang murian. Ano pa? Sino pang ni ulan? Faith? Teacher, sitaw, bataw. Tama, si Tomyang Bataw dali sa larang. Halimbawa ay ang mga limog na minamagkaparehong tunog sa nang urian. Idali, alilipay ako nga nalalaman ni Doron. Narakamulong na ba pakinan mga bata? I don't know, teacher. Kaya kung kung nato, alilipay ako nga. Dali nga daw kamo ay na natutuo, minalaman sa ten, ing pagaram, pangan. Dali, tawan ni Doi, palakpak indong sa dili, maski lima ka palakpak lang. Di, matamang salamat. Dadi kita ay magabuhat iyang grupong burwatan. Igugrupo ko kamo sa darawa. Kamo ang grupo tugma at kamo ang grupo limag. Dagi ang indong panuto. Para kanindong unang grupo, ang tugma kita. Pakibasa iyang panuto ng magdarangan-dangan. Panuto, gurita ng limod na magkakaparehong tunog na kasulat sa pangungusap. Matamang salamat grupo tugma. Para naman sa ikalawang grupo, pakibasa indong panuto. Magbuo iyang mga words o magkakaparehong tunog. sa dulo. Matamang salamat, ikalawang grupo. Para kanindong at itong dadasunan, diyan inyong dasunan natin makabal kami imatas na puntos. Faith, pakibasa ang ating ang indong dadasunon at ang puntos. Dadasunon, pagtatabangan, natapos ang burwatan sa tamang oras, nabuhat ang burwatan nga tama, napresenta ang burwatan i matinglo, 40 puntos. Matamang salamat, Faith. Tatawan ko naman kamo iya, 3 minuto agad, mabuhat nindo ang ateng, ay indong burwatan agad may matinglo kamo mapresenta dali. Tapos dun po, teacher. Ayan, mayad kong tapos ka mo ron para sa kaninong unang pangkat, ipresenta indong imbuwa. Tanan-tanan kamong darawang grupo ay akabol imatas na puntos. Tawan indong yung mga sadili itatlo ka palakpak. Batay sa ating imbuat na aktibidad, importante ka ba ay na mapagadalan na nindo ang ateng ang magkakaparehong tunog? Ay, Paul? teacher. Ayaw mo, Paul. Jadi teacher, importante nga dyan mapagadalan tatingan sa halimbawa kung kita magawa itula, mas matino parang nga ulam ta mga limog nga minamagkakaparehong tunog agad matino ang kaluan ni natin tula pagagbat kita itula. Tawanin do si Paul, itatlo ka pa, lakpa. Dati kita ay magkakaroon niya panibagong burwatan. Ang burwatan dyan ay ateng ni teacher ng aranan ang buon mo nga ke itlog. Pakibasa ang ateng panuto. Kada Bisak nga itlog. Teacher, Paul, Faith, Ian. Kaya, andan, ang indong mga sagot ay tama. Tawan indo indong mga sarili, sa dili, tatlo ka palakpak. Okay, Daddy. May pakiban si teacher. Bilang estudyante, ayaw mo kailangan tang pangadalan ang mga tungkol sa magkakaparehong tunog. Okay, Pia? Sa pamamagitan niyang mga magkakatunog na limog, natutunan ang mga bata iyang iba't ibang limog na medyang magkakaparehong tunog na akakatabang kananda na mapalawak pangandang kinailaman. Oh, matamang salamat, Pia. Tawag na si Pia ilima ka palakpak. Okay, Daddy. Sa atong pangalawang pakiman, pasamuro nakakapekto kanindo ang mga magkakaparehong tunog na indong nababati sa adlaw-adlaw. Teacher, Okay, Faith? Teacher, sa bawat tunog na mga nababati sa dawad-daw, mas madaling maintindihan kung pasamuro magbuig, magtunog mga limog. Okay, matamang salamat kayo po, Faith. Tawag na si Faith, anong lima ka palakpak doon? Okay. Ang kapangatlong tanong, okay na. Mabatay ka mo kanakan. Okay. Bilang mga bata, pasamuro nindo yung gagamit ang mga magkakaparehong tunog sa adlaw-adlaw. Teacher. Okay, John Paul? Pagagakanta kami, teacher, digis sa school, may pagagapara na rin kami nandun sa tayo. Gakanta-kanta kami mintras nagayin ka sa balay-balay. Aba! Pili ka kamay nagtaw ka lang sa kakanta. Okay, teacher, lipat ako. Patas, Pero ang ako, teacher, niyo lang, ang tuting. Ato, tingnan, bilis niya, tuting. Ako hindi rin, teacher, na nariya. Okay, sige, ruman nila, ruman nila. Okay, okay na nako nga kamuay, may mga alam nga mga kanta, nga mga na may mga magkakaparehong tunog sa indong balay, igdigi sa silid. Ang pangapat nga pakiman, bilang mga bata, nakakatabang ba kanindo nga malaman nindo ang mga magkakaparehong tunog na itong nababati sa adlaw-adlaw? Okay, Pia? Bilang bata, katatabang kanakon ang malaman ng mga magkakatunog na lungod para malaman ko kung ano ang pinagkaiba ang darwa kalungod. Maski magkaparehong tunog, nakakatabang diyan kanakon para hindi ako malito sa aking nababatan ng remote teacher. Okay, maraming salamat Pia. Oh, mayad mga bata, agasariga ko nga madadamdaman nindo ang atang ipakadalan tadi hasta sa indong paguli. Ano nga rin patungod at ang inadalan sa adlaw na dya? Teacher. Paul? Patungod po, teacher, sa mga limog na medyang magkakaparehong tunog sa nangyaya. Tama, patungod sa mga limog na medyang kapareho o mga parareho anang mga tunog sa oryan. Dati, magtaw ka mo nga ni mga halimbawa na ang mga limog na may mga kaparehong tunog sa nanguryan. Iya, Sitaw, bataw, teacher. tama, sitaw at bataw. O, iyan, Teacher, dalan may digan. dalan ni, Digan. dalan at dagan. Tama. Paul, Lulo mi ulok, teacher. tama, lulo mi, ulo. Brian, Itlog kag itbilog. Tama, itlog at Bilog. bilog. Mambang si Teacher Ebet sapagkat nadingan daw, matud nami, naintindihan ka mo sa atong inadalan. Dadi kita may panibagong burwatan. Basahin do ang panuto. Kopyahin ang mga sumusunod at bilugan ang mga limog na magkakaparehong tunog. Tatawan ko lamang kamo ang 3 minuto para tapusin diya. Tapos Tapos na, teacher. Mahusay mga bata. Kung tanan, makakuha ang mataas nga puntos. Tawanin mo, indong sa dili ang 5 palakpak. Dati, bigyan kitang karagdagang buruwatin na takdang aralin. Batuin niya sa indong balay. Okay. Ay nang babaten ay magpamati ka mo mga limod nga magkakaparehong tunog na mababatin nindo sa indong balay. Pwede ka mo magpakiman sa indong mga nanay o magpamati ka mo sa indong mga kamalay ang mga limod nga magkakaparehong tunog. Naiintindihan nindo ba yan mga bata? Oo, teacher. Sinintag ka mo. At pakiputay na mga kalat sa iyo. Bago kita mag-uruli, magpangani kita nay. Okay po, kaya pili ka mga ganitong prayer bago kita mag-uruli. Amen. Amen. Okay, Paula,